Abo tini je hai wng tongmani, poila no ang de norok Kokpin TV no, tai norokni media, social media no hambai. I jorao norok phaimani bagwi. Kok hwnkhe Tripura ni Tiprasa Christian rokno ST facilities ni bad diwi borokno minority facilities rinani hinwi je uansugwi o swkango je koyekjon borok rok press meet ba achuk laikha. Oboni bepare hinkhe ang kok sana muchungya twtwi phano, tabuk kok sana muchungo hai hinai je Bharatborsho wngkha secular country, dhormo niropekho rastro, oro joto dhormo no tongnai no. Uttor Purbancholi sudu Tripura rajyo simi se ang obo khwnako, Uttor Purbanchalo atta state tongo, o state o habwi mano ya bole amtwi prochar ni bagwi. Khe tabuk hinkhe, tinini simi ya bole Christian, tinini simi ya bole Buddho, tinini simi ya bole aro wngkha Hindu, Musalman hinai. Bharatborsho bo Hindu bai Musalman ni bisingo dhormo ni bittite desh bak wng phano, tabuk jodi Christian, Buddhist ba nini Hindu omtwi khlai khlai ka hwnkhe, chwng bai chwng abo mai kwrwi chwkap naklaimani hai ang nukjago. Kebo tabuk jodi Jonojati Surokha Moncho hinwi Kanchanpuro o Jonojati Surokha Moncho hinwi je oroi poroi khlaina hai khlaina nangkha, naikha hwnkhe, abo je oroi poroi age hwnkhe dopha kwnwini bisingo oroi poroi. Tabuk hwnkhe dopha bai dopha bai oroi poroi khlainani naimani. Hwnkhe i abo phainai salo chaya wngnai. Ang simani khai Tripura rajyo o Tiprasa Hindu bai Tiprasa Christian ni bisingo para thansa, nok thansa, abo nok ari khlaiwi tonglaio. Bwsa Christian wngkha khe buma bupha boiragi, ba bupha boiragi, bupha Christian hinkhe bwsa kunu dhormo maniya, omtwi poribar gila tongo. Hinkhe dhormo ni khe jani je hamjakmani. Ang o swkang nukha, oro Chakma bosongni borok rokno bo nugo. Chakma to Buddhist. Buddhist khe boroni bumung pe phaikha ba, tabuk peplai se phaikha ba. Sabo aboni uklogo. Karon Buddhist rok bo Tripura rajyo minority. Buddhist rok bo Bharatborsho o minority. Jemon Christian, Thuruksa, Buddhist abono minority. Nwng tabuk minority le Christian ni birudde nangoi, bo Chakma rok, bo Mog rok, Buddhist rok, sabono santusto khlainani bagwi tabuk Christian ni birudde bongni je facilities no Christian ni go alada khlaiwi ST facilities bad didi hinai abo Chakma community ni o bosong rok bai salai de phaiba naki bektigoto phaio. Aboni bagwi ang sana muchungo, many men, many mind, borok jesuk borok bango, aswkno bwkha bango. Kintu o bwkha bangmani mote emon khlaina nango, i 19 ta dopha, Tripura dopha, Kuki rokni bisingo tongo oro 18 ta sub-tribe, Halamni bisingo 10 ta, 12 ta tongo, 12 Halam. Iyo bono oroi poroi je khlaina nainai abo gothiya. Poila bosong bade tai kubun bosong rok bai oroi poroi khlaio, tabuk khe bosong bosong oroi poroi khlaikha hwnkhe abo development o kasujago. Tabuk Bharatiya Janata Party ni kokthai chwng nugo, Delhi level ni borok rok jephuru phai phuru o. As a whole Uttor Purbanchal o aro o Hindu sabo, Christian sabo, Buddhist sabo, Musalman sabo abo naiyawi Bharatborsho o unnoyon ni party khlai tongo BJP, BJP no bahai khlai chwng kolok jora twi khlai tlangwi. I Tripura rajyo, Bharatborsho o Chin jeta yagori tongmani CPM ni bisingtwi abo bahai khlai protection khlainani. Aboni bagwi no ang sana muchungo nongni social media ni bisingtwi je Tiprasa Christian rokno Tiprasa bai no kasuriwi oroi poroi jeta khlaina naimani o chesta abo sofol wnglak. Tani bagwi hinkhe Hindu rok bo tai kubun dormo hai pheru sasiya, thamchi kwrwi jotono kwbak tongnai se. Kwbang mwtai, kwbang dhormoni milon, jotto borokno welcome khlaio. Kintu 2011 ni mote Tripura rajyo o Christian ni percentage 4.35 percentage. Hai phano Bharat borsho o 2-3 percent phano somosto borok rok baino dhormo nirapekho rashtra hinwi tongmani jagao kebo jodi parliament election ba Christmas ni swkango obo oroi poroi khlaina nai tongkha, obo CPM ba Congress rokni bode yak tong, omtwi rok ang kisa onek somoi uansugo. Hinkhe BJP nichoi omtwi khlai glak, tani bagwi hinkhe parliament election phai tongo ba Christmas phai tongo. Christmas o to Christian rok jotono no hambai rio, jotono no hamjakgo, jotono no nakaro. Bible ba Jisu Khristo ni jeta Bible, Khristian rokni Bible, abo onek borok dhormo grontho ya hi uansugo. The Bible is not the religious book, it is the book of knowledge, giyan ni boi hinwi sao. Aboni bagwi chini Hindu dhormo jebabe tongo, thik omtwi khlaino very, very much minority, ekdom 100 bage dui tin bag Khristian rok bo somudro dud thopsa khlaima hai. Abono kebo jodi kirijago, kebo jodi bada wngjak hai ma hai ma tongo hwnkhe, abo khai onek somoi borok sao, onek somoi spiritual dhormo guruni borok rok sao je kisisa borok rokno phano jodi kirijago hwnkhe, it will be the very powerful. Khristian khosono jodi kirijago hwnkhe kebo bada wngjago hwnkhe abo powerful ni se. Kintu chwng tabuk je Tiprasa twtwi je Khristian wng tongnai rok, i Khristian ni bisingoi Tiprasano sokomonani lamao je thang tong, abo chwng Tiprasa bo naina nangnai. Kintu sokomonani lama yani bagwi tini eroi tongo. Tabuk ang obono sana muchungo. Onek somoi ano Hindu ni kotor neta rok ba Hindu ni rajniti khlainai neta rok ano sao, jephuru Khristian rok girjao Hindu ni 133 koti dev devi rokno jephuru Saitan hi hino, Durga bo Soitan, Kali bo Soitan, nini Lokhi Saraswati bo Soitan hinkai chini bwkhao dukho nango hino. Aboni bagwi ang sana muchungo, bui je bwkha bwkha ri mani tongmano Soitan ta hini, bini thani abo Lokhi, bini thani abo mailuma, bini thani abo rang ni mwtai, bini thani abo machine ni mwtai, abo Biswakarma, abo Durga, Kali, abo bini thani mwtai. Ke nini thani Jisu jemon mwtai, Allah rokni thani Hozrot Muhammad jodi borokno mwthangnaisa, bongni prophet hi hinka, abo jani jani. Hinkhe tabuk Buddhist rok tongkha, Buddhist rok chwng kunu din murti puja maniya, kintu chini Buddha ni je mango hwnkhe chwng khumbogo, jemon Mahatma Gandhi, Netaji Subhash ni o je boni statue o chwng khumbokma hahai, chwng murti puja maniya, chini Mahapurush no khe chwng mani o hinwi hinmani hahai. Abono jani jani borok mani tongthong, o mani man jagao chwng Tiprasa wngthong, non Tiprasa wngthong, abo bada wngyawi bwskang agok thang khe sao. Tabuk development ni jug, tabuk Khristian ni bisingo Bharatborsho ba Tripura rajyo, Tiprasa Khristian ni bisingtwi Tripura rajyo ebong Bharatborsho ni jeta part tongmani, abo develop de wngna wngya? Abo ki Khristian rokni bisingtwi dongso de wngna khe srishti wngo? Tiprasa Khristian ni bisingtwi danga de wng na ki school khulokjago, na orphanage center khulokjago, na hospital khulokjago, na ki kaham kaham school khulokjago? Tabuk Tripura rajyo o 3, 4%, 4.35% 2011 census ni mote, 2021 o to corona ni bagwi chini census wngya khoba. Aphuru o je borok 4%, 4.25% tongo hwnkhe, kotor kotor je English medium school rogo, jemon Catholic ba Baptist jekunu school rogo, o jagao hwnkhe Hindu ni bwsa se kwbang poreo hwnkhe ba, aro kunu din o school khuluknai rok, norok Hindu, norok Muslim, norok Buddhist, norok aborok chini school o phai manglak hinya bile. Vellore o hindi, Apollo o hindi, chini Christian hospital o kunu din chwng Hindu rokno treatment khlaiya hin saya bile. Vellore o ang thangwi nukmani Bangladesh ba West Bengal ni patient simi 80 to 90% wngo. Protekta nurse, doctor aro Bangla swrwngnani badhyo ma wngkha. Protekta hotel o Bangla bai se aro swijak rok nugo. Khe thik omtwi khlaiwi borok jebabe seba khlaio, o sebani moteno borok thango, borok seba mannani muchungo. Aboni bagwi ang sana muchungo nongni social media ni bisingtwi kaisa dhormo tei kaisa dhormoni bada tang thung. Aboni bisingwi bo dopha kaisani bisingwi no kaisa dhormo khlainai, dopha kaisani bisingwi bo Buddhist tongo, dopha kaisani bising bo chini Christian tongo, dopha kaisani bisingno chini Hindu bo tongo. Even baksa hamjakha, ang nukha kaisa borokni bumung kaisa Robindra Debbarma de tamo hinai, Mandaio. Bo kaisa chwrai phuruni simi 10-15 bosoro ongkhor thangkha nokni. Delhi o thangwi thuruksani hotel restaurant o tongwi bo already thuruksa wng phaikha. Phaiwi yakwi Mandaio bo kaisa restaurant khlaio, Rumali Ruti khlaio. O jagao bo bini Robindra Debbarma bumungno Mohammad Abdul Rahman hinwi bumung philwi Bishalgarhni thurukjwkma bwrwino kaijagwi aro jaga danwi bwsa aichugwi bwsa ajandi tong ble Mandaio. Hinkhe borok je je hamjago, ang Hindu tongmani Musolman wngnai, Hindu tongmani Khristan wngnai, Khristan bo to kaisa Hindu wng ble. Hinkhe Hindu Khristan wngmani kasuna naio hwnkhe, Khristan jodi Hindu wngkha khe bini ashirbad le tangba. Nwng bono 100 kg rangchak de upohar riba, naki pastala nok tang ribo. Aboni bagwi no controversy thangwi lab kwrwi. Je controversy thangwi bwskango je kok sanairok, Chakmani bosongni Buddhist wngthong, Tiprasa bosongni Hindu wngthong, ba Khristan wngtwtwi phano, teisa ang Hindu wngsinai hinwi thangna bo gila tongo. Borok je je uansugwi khlaimani, abo bwskango to mayung bua hai de wng tongkha ang saimanya. Mayung bua khai bwskango nukjago, uklok khai alada bua bai mayung laiphang chama hahai. Bongni uklok kebo de remote control tong tongkha. Remote control tongwi Tiprasa ba Tiprasa Khristan bai Tiprasa Hindu no oroi poroi jodi khlainani hwnkhe aroni uklok uslu ma chao. Hwnkhe je bwskango tongwi khlairi tonijaknai, borok bo uansukna nango. Ihi, ani bisingtwi i dophano chabwi le manya ang, ang oroi poroi at least khlaiman chaya hinwi uansuknani jora sokpaisuk tongkha takhuk tei bukhuk song. Tabuk oboni bisingo BJP bodolni bisingo lai thangjak hapangbo tongphuru Tribal Welfare ni je minister borom gwnang Rampada Jamatia tongmani. Aboni ulo tabuk kaisa swlaijagwi kwtal montri. Kebo kebo khe sanani chesta khai tongkha je tabukni je Tribal Welfare Minister bo khe Christian, yang agi kwcham tongnai hwnkhe Hindu, mane RSS ni borok. Aboni bagwi BJP ni bwkhaktwi khe bo abono borokni bisingo tong seklaimung tongmani bagwi se abo hai khe kok kasawi conspiracy khlai tongo hinwi je kwbangma borok rok kok silchai tongmani, aboni no nwng bo hai khe phirok wngjaknai? Abole ang conspiracy wng tongo hwnmani abo khub khanaya, ang ter bo manya. Kintu Delhi ni borok rok je montri chongnai rok, rajyo ni borok rok je montri chongnai rok, uansugwi no chong khna. Je kuchuk saka tongnai rokni siddhanto, abono chwng bokhorogo pati naharna nango. Tabuk 12 jon montri wngna nango, aboni bisingo tabuk asto jon, noi jon, khoroktham hwnkhe tabuk Tiprasa, khorokbrwi wngna nango. 12 jonni bisingo chini aro one third hwnkhe char jon. Aboni bisingo khoroktham tabuk montri, Bikash Debbarma hwnkhe bo Catholic Christian, Shukla Charan Noatia hwnkhe Baptist Christian, chini Santanu Chakma hwnkhe dui dui barni montri, bo khe Buddhist. Hwnkhe Da Rampodo age bo Hindu, bo RSS ni, bo VHP, Biswa Hindu Parishad ni, age to bo ONGC ni officer, bono rikha. Delhi ni borok rok nichoi uansuk khna, je rinai rok nichoi uansuk khna je Tripura rajyo o Don Bosco, Holy Cross kaham kaham school khuluknai hinkhe Catholic, Tiprasa rok bo Catholic wng tongo, wngko Christian wng tongo. Hinkhe o Christian rokno tabuk Tipra Motha ba IPFT ni mukhi wng tongo. O Tiprasa rokno BJP mukhi khlaina bagwi de ba Catholic Bikash Debbarma no ba montri rilangkha de, ba wngkono Shukla Charan Noatia no ba montri rikha. Hwnkhe tabuk Tipra Motha bai BJP attractive wng tongo. IPFT bagwi bai BJP phai tongo. Oro to BJP o gila borok Christian tongo. BJP o gila borok Buddhist tongo. BJP o onek borok Hindu tongo, musuk bahan chanai. Bo jibono Gita poriya, Ramayan poriya, lamao chuak nungwi phehelsai tongo. Hinkhe bo ani dhormoni Hinduni borok, bo ani Christian borok. Baksa borok Christian hinkhe chuak ta nungdi hi hino. Emon Christian matal tongo, bono pastor rok phano kok khna rimaliya. Abo chwng Christian chuak nungnai, Hindu matal hinwi chwng saya bile. Abo jani jani matter. O abono issue khlaiya boi. Tabuk Da Rampodo taisa bo montri phano wngna muchung kha, 6 mas, 7 mas age montri tongmani. Abo to onnai ya bile, abo to pap ya bile, abo osanbidanik ya. Ekjon borok montri waisa wngmani taisa wngnani muchungo. Onek borokno montri continue khlaikha, onek borokno bad dikha. Chini ageni Bhagwan Das no bad dikha. Chini ageni wngkono bad dikha. Chini senior BJP neta Ramprasad Pal no bad dikha. Abo BJP state ni tei kendro ni je je babe BJP no bwskango songwi tlangna bagwi je je step nao, abo borok nichoi wansuk yawi khlaiya. Hinkhe tabukni bisingo ang khnamani busudo teibo bastob ang saimaya, abo ang sihosukya. Tipra Motha phano jodi BJP bai kasa kasi phaikha khai, hinkhe onek bosorni simi CPM tongphuru phano ba jut sorkar tongphuru phano Riyang bosongni hinkhe kaisa montri chwng mano. Age bo Kasiram Riyang song, Drau Kumar Riyang song, ba bibinno borok Monindro Riyang songno montri khlaijakma hai, 2018 o IPFT BJP sorkarni somoyo Riyang montri kwrwi. 2023 o bo Riyang montri kwrwi. Hinkhe MLA khai tongo Pramod Riyang. Hinkhe tabuk wngko tongo, Philip Riyang bo tongo. Jodi ai Tipra Motha bai BJP alliance hinkhe borokno mannai bile Riyang bosongni hinkhe. Karon Debbarma ni pore hinkhe no Riyang ni percentage population Tripura o. Hinkhe ba Pramod Riyang bo Christian, wngko bo Christian wng tongkha, Philip bo. Hinkhe o Riyang ma hinkhe o Christian no Christian montri wngkha hinkhe ba jekunu borok phano wansuk khna ba wansukya phano wansugwi hin sakhna. Kintu Da Rampodo chini bortoman TRPC ni, chini ST Corporation ni chairman, agini prakton montri, bwkha kuar, bini amtwi conspiracy tonspiracy kwrwi, bo straight forward, sada sida borok, bo jotono no saka khe face to face sao, bini pecha pechi kwrwi, straight forward, Delhi o bini kaham yak tongo, bini North East o bini kaham yak tongo, nichoi amtwi conspiracy rok khlai glak, buya bo CPM Congress o onek kisu sabani sai phan tongna. Kintu wngna muchungmani abo osambidanik ba unconstitutional ya, wngna muchungmani pap bo ya ble. Wngkha khe tam tong ba, ekjon senior borok. Hingke tei se phano bono buino montri ri, bono phano ri mano. Chini borok tai kaisa montri manna tongkho. Abo montri mannani bagwi conspiracy khlaio hinmankhai, obo khai ang khub khanaya kho, ang ter bo maya, ang bo BJP tong phano, omtwi kunu ang khanaya. Tabuk Christian rokni bisingo Tripura no karwi bo jotoni sai tabuk Scheduled Tribe rok je kuchugo kai tongmani. Tei khe bo press meet o chwng khnai mankha je Christian rok minority ni facilities bo nao, hingke tai ST ni, ST quota ni bo facility nao. Aboni bagwi kaisa, kaisa no nadi. Minority Christian to minority ba, aro ni minority ni facility phano nadi, ST ni facility phano nadi. Omo hai khe je press meet khaiye je Jonojati Suraksha Moncho ni bwkhak twi sajakmani, abono le nwng bahai khe nugo, bo mai phirok wngwi na? Jonojati Suraksha Moncho rok omtwi je khlai tongmani ang bono hambai ma rio, salute ma rio, je one man one facilities abo songbidano. Hinkhe Tiprasa ST facilities bo nao, tai Christian wngwi minority facilities bo nao. Omtwi hinkhe sorkaro ang kunu list, omtwi kunu record ang nukya kho. Aboni bisingo borok jodi omtwi nukha hwnkhe, abo borokni bepar. Ke Tribal Welfare Department o ba jekunu student rok borok joint entrance riwi jekunu doctor, engineer, jekunu porinani khe ST quota namani, abo ang nukya kho. Jodi naharwi tongkha hwnkhe, ang sot gyano BJP ni kaisa MDC wngwi ang sanani muchungo, ang phano jodi nukha hwnkhe, o ST twtwi Christian minority ni facilities nai tongo hwnkhe, ang no bono poila swkang tannai, cut khlainai. Kintu ang nukya kho. Je borok sai tongnai, proman phunugwi ni sakana bobo, proman phunugwi saya na. Jodi proman tong hwnkhe abo bad dina nango. Proman phunugwi andra gundra jodi sawi tong hwnkhe, abo chaya. Hingke abo proman no phunukna nangnai. Bo ST 19 dopha borok ni bisingtwi, bisingo sabo ST facilities bo nao, minority facilities bo nao, abo tong hwnkhe borok abo omuk borok nao hinwi phunukna uchit tongmani, kintu phu phunukna ang saimaya. Hwnkhe siyaboi degree gwnang hwnkhe no borok giyan kwbang ya, degree kwrwibo borok giyan gwnang tongo. Abono hino, highest qualified and good man cannot become good leader. Bad man also become the good leader. Borokni bwkhano je bujinai, bo se leader. Nwng sikkito wngkha hinai, athal pathal kok sabai bibranti khlainani, nono kunu din sujuk rigwlak i dopha. Abono kaisa borok samani ang belai wngo. Lekha pora rwngya school khlainani bagwi kaisa jagao dan rikha. Ang borokni bumungbo samano Sona Bahadur Molsom. Ambasani Lalsori jagao. Hinkhe kaisa borokni aro khoni de cigarette nungo hinai class 8 ni student no bad dina naimani aroni master rok. Hinkhe bono saka, bo tongkha kai i school o taibo satro student nosto wngnai. Hinkhe bono chwng bad di sani hin bono president ba last bono saka kagoj khe ready. Aphuru saka naidi. Bo aroni twidulnai okra rokno saka, missionary rokno. Kokwanji bi saka, bo lekha pora rwngya pora. দেখেন, আপনারা হইলে মিশনারি, আমরা হইলে ডিকশনারি। আমরা হইলে লেংটা লেংটি থাকে, আমরারে মানুষ বানাইবার লেগে তো আপনারা এসে তো, ওই কেরালা থেকে, তামিলনাড়ু থেকে, বিভিন্ন জায়গা থেকে। আমরারে পড়ো। Bo saka, ei selere ekhon bad dile, ATTF, NLFT ase, abo wngkorokni khobor, 99, 2000 ni khobor. Hinkhe tare tumi to English jane koya ugroponthite nibo. Tokhon ugroponthite training diya tumare aya marbo. Ei missionary o ses bo tumi morbo, school ses oibo hwnkhe. O kagoj sisigoi bono taisa borti khlaiwi o chwrai tabuk engineer bwle. Abono giyan, hinkhe lekha pora kwrwng master pondo se o lekha rwngya ni thani ma swrwngkha bwle. Karon forgive and forget, borokno nakarnani tai khairoknani abo boroknino dorkar. Nwng phungcha sengmal bai wngya. Aboni bagwino khalokna nango, patient tongna nango. Chwng borok phungsani sengmal khai wngya. Je je borok tabuk press meet khlainai, Christian missionary no, Christian rokno ST facilities ni simi bad didi, duita duita facilities nai tongo hwnmani belai hambai abo. Tani bai khe duita facilities nanani uchit ya. Kintu omtwi proman phunuk maya bai, ekta facilities, ST ni facilities nai tongo, Christian facilities naya wngtwtwi. Hai phano oro bada khlainani muchungwi kebo sikkito sai tong hwnkhe. O jagao jodi o hor chwng tongma jaga yak rehai khai yak khamnai. Tamoni bagwi hinkhe abo nwng proof khlaina nangnai, abo proman phunukna nangnai. Hinkhe je borok rok Christian twtwi ST facilities bo nao, Christian facility bo nao hinkhe kaisa bad didi, kaisa bad dinani uchit. Abo kainwi kunu din nana naharna uchit ya. Aboni bagwi kebo jodi kainwini facilities natwtwi tabuk Tiprasa bosongni bisingo hor nangna nai tongkha hwnkhe, o borokno satong, ang kainwi facilities namani, ang Christian ni facilities bad dikha, ang ST facilities nasinai. Hwnkhe bo khe ST facilities ang naliya, ang Christian ni minority ni facilities nasinai. Sot sahos tong ago phaina nang ble, ang khai omtwi borok wngjaknani muchungo i dophao. Karon cheating khlai, miracle khlaiwi kunu din nwng borokni wngkoi maya. Nwng tini miracle khlaiano, tini borokni mokolo haduli riwano khwnakhai manjagano. Hwnkhe aboni bagwino ang sana muchungo, jora tongsani kha sirikna nango, kha sirikya hwnkhe mwnakma kolobwi hapnai. O aborokno ang bwskango chini bisingo ontoto oroi poroi ta wngthong. Buijon nono jeswk phano hintong, nini khunjuno tokha tlang thangkha hwnkhe tokhano ta rwphre tong, khunju tangwi naithong, o jora phaisukha. Tai bwswk thokokjakna ba? Tai bwswk sulijakna ba? Muri phurasa nono maichwlwi phurasa riwi phaljakma nukha ble? Amani buphayung mama hwnkhe no jaga swi rima rok nukha ble? O jora rok ta kiphiljaksi tong chini dophani bisingtwi. Hambai. Tabuk tei kisa aboni phaisingno tei kok bojro je bwskangni 25 tarik December sal mario Christian rokni bagwi ba hakotoro hayungo to jotono Borodin ba Christmas ni palaijaknai. A salono Jonojati Suroksa Monchoni phaisingtwi kaisa kotor state level ni Tripura hasteo kotor rally hai khe ba abo hai gathering wngnani thang tongo. Bo hai khe nuk nwng abono, tabuk abono bwswk jora tei tamo wngwi manwi hasteo? O Jonojati Suroksha Moncho 25 tarik December Borodin ba Christmas ni dino je rally khlaina nangmani, abo to Khristan Tiprasa rokno attack khlaina bagwi ya ble. Ba Khristan Tiprasa rokno norokni ST facilities bad ridi hina bagwi ya ble. Je Khristan twtwi ST facilities bo nao, ba minority Khristan facility bo nao, o bo naharman chaya ni bagwi se rally khlaina wngkhana ble. Ke jodi no khlai tongkha hwnkhe, jemon Khristan rok kunu din, Thuruksa rok kunu din, Buddhist rok kunu din phano Durga Puja Dosomi ni dino rally khlaiya. Ba Hangrai ni dino kunu din rally khlaiya. Ke tabuk Christmas ni dino Khristan ekdom mangni maktham tongma se borok suri laioi, Kaitorno surioi, chamung nungmung khlaina tongmani jorao, aro borok dol dol tikhlaioi, aro kirima singcha slogan rally khlaioi, aro khlaikha hwnkhe Khristan rok kirijaknai. Kirikha hwnkhe abo phainai salo chaya wngnai. Kintu ani kaisa ang jeta nukmani, je bosong besi satokjago, o bosong kuchugo kao. Prithibio jotto hwnwi satokjaknai bosong hwnkhe Israel dopha. Je Israel dopharok ha ponto kwrwikha, kwmasuk thangbaikha. 1948 o borok taisa bongni hano kiphilwi manphikha. Aboni bagwino ang sanani muchungo je Hindu Jonojati Surokkha Moncho hi himani abo Khristan Tiprasarokno sikrina bagwi ya na. Khristan Tiprasarokno norok Khristan yakadi hinani bagwi ya na. Aboni bagwino ang one sided wngyawi joto phaichukno nahawi, karon chwng joto bai joto. Ang nugo, para thansao Hindu bai Khristan Tiprasa tongwi Christmas ni dino Hindu Tiprasarok phaiwi Christmas o mai chaphaio. Chwngbo Hangrai ni dino Lokhi Puja phuru phaidi hinkhe sabo nogo chwng thaya tongba. Aboni bagwino chini bisingo chwng khai khub thansa tongmani, abono oroi poroi khlaikhe chaya. Hingke tei kaisa khe hinkhe Kashmir ni simi Kanyakumari je Bhumi Putro ba Adibasi rok, borok kunu din Hindu ya, borok kunu din Khristan bo ya. Adibasi Hindu nahi hai hinwi Jharkhand, Chhattisgarh, Uttarakhand ni Bhil, nini Urang, Munda, Santal, aborok sai tong ble. Aboni bising hinkhe borok tamo hin swngya ble? Chwng mwtai maniya ble? Murti puja maniya ble? Chwng Brahman no maniya ble? Chini ochai no manio. Tok rathao. Tok ni khikrugo se chini borok ni langma busu chwng nai ble ochai rok. Chini sema chamani. Je tok no aichuk bwsai romoi rathai sema naikha kai, aboni manglai pai abo sema chao. Je rupre romjaknai tok hwnkhe abo jebono sema chaya. Ang bo ochaini bo bwsa ble, ang bo barua wng phaijak ble. Last o ani babu ochai wngwi boiragi wngkha, ang khe Khristan wng phaikha aswk se ble. Karon borokni cholar pothe, borok thangnani lamao je je lama nugo, o lama twino thango. Hingkhe aboni bagwino ang chuak nungnai, mai khamchanai, Kalino pujinai, Ramkrishna ashromo tornai borok. Tabuk ang chuak mai kham nukliya. Kwbangma ang burden wngjakha, 133 koti dev devi hinkai tal talo kau poja hai wngjak jao ang. Tamni bagwi hinkai ani bwkhao kaisa se chikon se hamjakma hinkai. Obono mani o, obono mani o, obo mani hinkai mani nan jora kwrwi. Chini no khe belai sori hamya. Sori hamya wngkhe swkal jwngma maro, thumnai rok, boni rok, sangroma, noksuma, rimang rimang chwng bigra rasukha. O aboni bagwi no, bigra rasukmani bagwi no chwng last o hwnkhe ani ma babu khai boiragi wngkha. Hingkhe ang khai Khristan wng phaikha. Aboni bagwi no chini bisingo mungsa bedabed kwrwi chwng bujilai no omtwi protekta poribar chwng thangkha khai chao. Tamni hwnkhe dhormo jar jar utsob sobar hinai. Tabuk je borok rok Christmas ni dino dua rinani bagwi de naki wngkonani bagwi de, Khristan rokno nongni Christmas o hambai hin janokna bagwi de Jonojati Suroksha Moncho bo phaikha. Tamni bagwi hinkai je borok Hindu no besi naisleo ta Khristan wngtwtwi, o Khristan direct dakti Khristan kogo. Je borok Hindu twtwi besi Khristan no naisle kaita dakti baptisma wngo. Ang nuk tong lai. Onek borok Khristan kwtal. Emon babe Hindu no chaya hino ta last o hwnkhe bo Khristan ya khe Hindu kiphil thang lai. Onek borok Khristan wngdrop, onek borok khe Hindu ekdom kottor wngkon ble, jemon Kali pujanai wngkha pujinai, Shiv pujinai, jemon Da Horidon Advocate Hopreng. Bo to Shiv se pujio. Bo to fasting tongo. Roibar brum bo chaya tongo. Aichukni simi chaiwi sal thangkha kaisa bo chanai. Borokni bwkhao sabo tamung thangna saimaya. Tai kaisa Belur thangphuru ang nukha. Khristan no khai one man, one wife. Kaisani bisi kaijak maya. O pastor hwnkhe one man, three wife. Khoroktham bihik. Tan bagwi hwnkhe bo thuruksani Khristan wngkha, tao pastor. Bo thuruksa phuru no kaitham kakjak hwnkhe, kaijak hwnkhe kak manliya belai. Obo chini borok chini aro phaikha, chini Tripura o phaikha. Khe Musolman Khristan wng mano. Khristan Musolman wng mano. Rabindra Debbarma, Mohammad Abdul Rahman. Nwng tam khlaina bono buthanai. Bo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allahu Akbar hinse thwinai. Rupre kaka bo masjid o thwinai hinse khaprum thango. Nwng tam khlaina ba? Aboni bagwi no ang sana muchungo takhuk tei bukhuk song. Ke phano abo uklok twi jodi hor sununai tongkha kai, o homchangno ta twi di. Sak sakni uansukmung bai chalu di. I dopha belai tekto o tongo. I dopha belai khosoman tongo. Socio, culture, economy, politics, land, raja, 184 jon rajani bosong se kwmai churmar wng thang paikha ble. 184 jon rajani bosong twi Hindu mang ble. O bororo ani raja Hindu sorbonas wng thangkha, bini rajbari no meramot khlai riwano, bono protection khlai riwano hi hiya. Hindu se busuk bwsa, swi bwsa, bubagra thwitong hi sai tong ble. O abo jani jani, many men, many mind. Aboni bagwi ang sana muchungo, bibranti tangdi, Khristan, Musolman wngkha hinai, jemon o swkango ang nukha. Buddhist Chakma rok, Chakma Khristan wngmano romoi togoi buoi jelo wngkha. Tam khlaina ba? Bo Khristan no. Nwng tam khlainani ba? Hinkhe tabuk Buddhist rok kunu din bunani toknani na nai ba? Nwng nini dhormo o jodi romwi narwk maya hwnkhe abo nini dos. BJP rok jodi BJP no, BJP somorthok no romwi narwk maya hwnkhe BJP neta ni dos, ang hai borok ni dos. Tipra Motha rok jodi bongni dol no romwi narwk maya BJP join mani rubber bagan sogo lama kasui bugo gari swbai hwnkhe abo bongni dos. Nwng nini borokno romwi narwk maya. Nwng kaijagoi, sat pagriwi, girjao kaijagoi, nini bihikno romwi narwk maya, tai kubun chwla bai kharwi thango, abo nini no dus, nini bihikno nwng romwi narwk maya. Nini bihikno nwng wngwi maya. Thik omtwi haino, nini dhormoni borokno nwng romwi narwk maya, nini nokni borokno nwng romwi maya, nini party ni borok nwng seba khlai maya, nini party no lathriwi buini party o thango, tani buino dus riba? Ang se chaya. Aboni bagwi no hino, i borok chaya hino yasi kaisa surka hwnkhe, kaisa khe Ishwar ni thani thangpo, God knows everything. Tai tinta yasi khe sungpo ang kaham de. Ang je kaham de, Bidyut Debbarma kaham de, i tinjon sungpung ano, "How are you? You are good or bad?" hinai. Kaisa se buino pointing khlai. Aboni bagwi no buino chaya hinjakman swkang ang naijak nango. Prottekta borokno jodi aina naikha hwnkhe, phungo bwsa khe aina naidi phung, bini chehara bo hai. Xerox khlai naidi. Prottekta borokni lifestyle achai phuruni simi tabuk porjonto je kwthang tongsak xerox khlai naidi. CT scan khlai naidi. Buino nwng chaya samani hwnle nini jibonni leta peta besi nukjakgano. Choritro, socio, culture, economic, politics, nukhung palaima jaga, para khamani jaga, para swbainai ta wngdi, parano chapnai wngdi. Nukhung swbainai ta wngdi, nukhungno chapdi. Ani nogo ama babu Boiragi, ani bai koto khai Hindu, ang khai Khristan. Chwng thansa mai chalai bele, bo borok chwngno swkangna phai tongla. Chwngno swkangna phai khe bo se kaknai ulta. Chwng puntan mai chao. Puntan hwnkhe bini bo suri chao, bini bo thu norsing hi chao. Paikha. Hingke aboni bagwino. Hingke ani ma babu hingke boiragini prarthana khlai chao. Mai se hiya ani ma babu, onno changade onno hi hino. নয় দরজা 18 কোঠা, কোথায় কোথায় ধন, কোন কোঠাতে বসে আছে সাধু বৃন্দাবন, hwnwi ano bujok tong Christian no. Sao, chini Krishna hwnkhe mungsa bo wngya thwiya, 16 sohosro gopino twiwi bo tongthogwi tongo basi tamwi. Nini Jisu Khristian hwnkhe chaya khlaima bagwi bo, bongni bosong bo khaklap suwi butharjak belai hwnwi ani ma babu sao. Bini sanani bo sai tongo, ani mannani ang mano. Ang Khristian wngphuru ani babu borok kwrwi kha, ani bwsala yang khe BA pass, MA pass, Kerala thang porwi phaijak, ani bwsala kwma kha ni kabo. Ani yak yakung thik no tong belai hin hinkha, kwmaya belai. O ulo khe thik no tong belai hin gosina ha belai. Amtwini bagwino ang sana muchungo takhuk tei bukhuk chwng nongni bisingtwi, nongni social media ni bisingtwi. Ang to social media o phaina muchungya, phaikha hinkhe no swi musuk mang hinjago. Hinkhe aboni bisingo je hinnai borok, borok twtwi bo ano musuk nukha khe abo bini mokolni dos. Ang borok twtwi bo ano jodi swi nukha hinkhe bo swi de musuk de abo bini bepar. Aboni bagwino many men many bai je samani satong ani kok khai hino. Speak the truth, zero expectation o ang choleo tabuk. Ang kunu din hai wngnai, omuk wngnai, omuk neta kotor wngnai, o asabad, kok kubui sanai, zero expectation, bodol ba party nokni borok, dophani borok, bosongni borok, je daitto rimani, o daittono talka rujuwi je kwthang tokswk samung khlai thanai.